Ingdeng 200 kechok Dengja han kimi kecho ajaimek kedengpon. Pini Jangmipo niphai kethom arni athak Arnam Langpi ahavar along aningkanvang ason thakthaksi ningkan isek pen Karbi aron barim aron atum pen Dengja han kimi kecho ajaimek ingdeng 200 pamanpon. Pini Dengja han kimi kecho lapen karkli phijo vomut vokan pusitame mesen pusi kurusar atum pen pachinipon. Karkli phijo ajaimek jutdet aphi Deopani Dengja ahongjai aklam along chethan chimung amei sitame kapamanponlo. Bangso amei along Kison Bey pensi mei charipon lapen mei lamthepi kejaipon Bapuram Hanse ahin pensi mei lamthepi klardak pen than pachiniponlo. Lapen pini chethan chimung amei along alohi sarpo aman pen Humsing Bey, KCS mephu aphansi chophaponlo lapen manpeng alohi Lunse Timung, HMA meiphu, Phulmoti Teronpi, P Rasinja Chunbangpi, Kangther Bey, Laichan Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Art and Culture, lapen Jameson Timung, CCKSA meiphu atum pen chetongdun. Pini Dengja han kimi kecho chethan chimung amei along alohi sarpo atum pen lamthe kejaipon Karbi akhei phisar phusar pen kirim aron barim anim thirthip pen donangpo pu aron barim arat atum pen chethan chepareponsi mei mesen pen pachunponlo. Kadokave aphan nangtum media lapen Karbi akhei Karbi arat do-an sitame hem hem arnam Hemphu arnam akardom. Itum Dengja han kimi kecho ladak Arnam Langpi athak along nangkele pen labangso han kimi kecho labangso pensi nelitum angdeng kachinidun ateng, akesar sardun pen chingki chethan labangso angdeng kachinidun atengsi pining aningkan nang abangke 200 angdeng nangkele. Lasi labangso 200 angdeng labangso han kimi kecho labangso karchopon. Meiphu ke dak Dengja karcho meiphu dolo, labangso meiphu ke Samson Tisso lapen chunbang abangke Kangbura Hanse. Neli abangke rap meiphu lo lapen neli men abangke Kison Bey lapen pu Bapuram Hanse, alangli abang abangke dun chunbang. Lasi nelitum labangso arnam arni pen labangso aningkanvang sitame labangso han kimi kecho laso abang abangke nelitum talon ponbom, nelitum archo ponbom. Lasi pining asengkan abang 200 along labangso angdeng labangso along abangke nelitum ning charong-olo, ning chingsam-olo, labangso along nangkacherap nangkachetodun bangphutin nangkacherapdun abangphu bangphu sitame nelitum kachoro labangke chepajir pajir pon-et. Karkli kaphijo pon abangke to pedap adap porphai nerkep along pensi chengponlo. Ladak Arnam akengri alongsi ladak kadokave pen labangso dak hem along labangso kethat pon abu lahai sa amut pakan nang mesen pen ladak bangphutin arongtin pen sitame labangso kevang do, ladak sangtar kachelang pon lapen bangphutin pen sangtar chelang pon, laso along abang abangke ke-ongdung abang abangke mesensi chethekdam pon. Kevangji aningkan sitame labangso achiklo la laso nanglelo pulo tangte labangke aningkanvang sitame labangke archo ponbom. Pirthe ruri tik longle ruri tik sitame labangke archo ponver nangkok. Achiklo abangke pathik le. Oh, la achiklo abangke lake pini le pathik alang lo. Aha, pusar pusar abangsi nangpathik. Armu kedo haladak Arnam ahem along kedo pen ladak pini labangso along kethekdun long ateng mate pini ladak abang ketheklong ateng ke la me along ketheklong ma suri hini dak. Kadokave Karbi Anglong arat aphan message kipi kangtung ke lahenlo, je labangso Dengja karcho mate Dengja ahan kimi kecho lata ilitum adhorom along, labangso adhorom along ate isi angdeng isi apart. Lasi laso along abang ta kachirap kacheto anuttin Karbi atum sitame labang cherap chetolo pulo tangte ilitum Karbi akhei abang labangso ajutang jubat Karbi anim labangso abang virvelo. Labangso Karbi akhei kangthim pulo tangte pindeng sumpotdet kali, ilam kipudet kali. Idhorom ta methang adhorom do. Labangso adhorom, labangso abang chirim thek, chibi thek pulo tangte itum laso pensi itum Karbi akhei kangthim, Karbi itum chehok unji pusi neli labangso message abang ya. Adu agi bangsa. Te, Chinthong aso lo. Lake Chinthong aso adengja abang. Ante komantu aningkan si laso Dengja ahan kimi kecho nangkatalon kecheng? Labang abangke aningkan abangke nelitum ta laso abangke chetarlip lain abangke longledetlo. Ate ketok ako pen lason pusar pusar laso abangke ketok kelang lason avedet mati. Seta nelitum ladak kachelakha pon, pining man abangke ingdeng 200 lo. Ko hala Dengja bangphutin pen labangso hala kesar sar dun pen kachingthang. Seta hala atarik aningkan, ko-an aningkan ni laso abangke nelitum longlelang. Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, North East Karbi Live.